Ömür boyu birge bolup antaşkan Olcabay менен Кишимжан болжошкон түнү Olcabay өзүнүн гүлдүү адам кызыл атын минип Кишимжанды атасы Кулжугаштын көк ала деген гүлүгүнө мингизип жолго чыгышат. Бир топ убакыт жол жүрүшкөндөн кийин Жийдели деген жерге келип эс алып калышат. Кишимжандын кеткенин уккан Кудаке элдин баарын дүрбөтүп, "Ой, бул карындашыбыз качып кетиптир. Эртең эле Куда түшкөн 3 багыштын Байназар келсе эмне деп жооп беребиз? Кой, Байназардан кордук көрүп чабылгандан көрө биз да качып кутулалы" деп айылын көчүрүп жөнөйт. Баягы Жийделиге келишип, малдагы тынып алсын, өзүбүздү эс алып алалы деп ошол жерге түнөмөк болушат. Эл эс алып жаткан учурда айылдын кыз келиндери бүлдүркөн теришкени чыгышат. Ошолордун ичинде жүргөн Кудакенин кызы баягы күлдүү адам кызыл ат менен көк аланы көрүп калат да чуркап келип атасына айтат. Кудаке кабарды угуп, жигиттери менен келип, жаңы эле кетели деп жаткан Олжабай менен Кишимжанды тегеректеп курчап калышат. Ошондо Кудаке баштаган куугунчуларды көргөн Кишимжан Олжабайга айтып турган жери: Olcabay atыңа минип ой кете бөр, апакең боздоп жүргөндүр айылыңа кесен жете бөр. Халкыңдың эсең көрөгөр, карыган апаң көз өтсөң өз колуң менен көмөгөр. Уктуңбу олжом сөзүмдүн аңдып жүргөн душмандар албасын карбап өзүңдү. Калсам бир мында мен каламыза курдук кылбаса, кыйнап жандың курбаса, түбүң өлтүрө албайт өзүңдү. Карбатпай качып кетерсиң, табында турат ой кара боз. Анткар башып кол берип ашык жүрүп болдук тоз. Аманат жадым садагаң аман бол Олжомго ыркуу. Кармагына кой аны деп Кудаке турат шаштыды. Кайыр кош айтып Кишимге калың топтун аралап Олжабай чыгып кетти ой бастыды. Олжабайдын кеткенин карайган эл көрдү дейт, камалашып тоскондор как жарыла берди дейт. Олжабай кетип калган соң ак желкени камчыдап, Кишимжандын жанына Кудаке шайтан келди дейт. Аттан түшө калгыла карындашым Кишимжан кийимин сыйдып алгыла. Далысын тилип чок салып, таманын тилип от салып, кыз болсодан аябай кызыл камчыга алгыла. Карындаш чыгып элимден каңгып көчүп жүрөмүн ата конуш ой жеримден деп Кудакең айтты эле жанымдагы жигиттер аттан түшө калды дейт. Ак жибектен чапанын үстүнөн сыйрып алды дейт. Аңтара кундуз шамшар бөрк ал бир жерде калды дейт. Даражыдан көйдөгү далдалынан ой бөлүндү. Ууздай болгон ак этиң ар жеринен көрүндү. Мөлтүрөгөн кара жаш эки көздөн төгүлдү. Кулжугач менен энеси жүгүрүп келди ой чыңырып. Итере сал деделе каруусу жок байкуштар калды көтөң жыгылып. Камчыдай белиң ийилди тамга түшүп этине, Кишимжан тайгунандай түйүлдү. Кырдан көрүп тоң Олжабай кыжалатыңай келди дейт. Кыз Кишимжан сулуунун кыйналганын ой көрдү дейт. Гүлдүү адам кызыл ат теминсең алган умтулду. Кыз Кишимжан сулуунун кыйналганын көргөндө Олжабай батыр турсун дейт. Аңырдай озун аштырып ак көбүгүдөй чаштырып, аркардай санын түрүлтүп ак коёндой түйүлтүп, мен үчүн кордук көрдү деп турна моюн кара көз турса, Кишимдин келтек жеп турганым менин жөмбү деп. Карайган жыйын көп толкун кабыландай көк жалер, Кудакеге бет алып качырып кое берди дейт. Куланды жолборс куугандай кур чалган топтун ичинен Олжабай Кудакени кой бөлдү дейт. Бара баран кой күч
çögün suutsa boyun tüzögün kıltıyıp tapta gelgende kıykıdıktın koy güzögün güldü adam kızıda tuzatpay jetti boy bardı deyip uyalbaysın buzuk dep janday düşüp Olcubay jakasına doy aldı deyip tay kesin koy kudaken armadın aytıp kaldı deyip Haydanayın doy jedim özümden çıkkan güyörüm ölgöndö gömür tiregim ala kaçkan tayecen azabın tartıp jüdödüm elimdim birin kaltırbay erçip köştüm artыңda Murun düşman bolsam da başı yeyim barkına bizdi de koşan el kılıp koşkun jelim kalkına Kişim jandың özüň al özüň жооп berersin üç bagıştın şartına Dep Kudake kep aytsaң Olcubay makul gör deme Buzuktun aytkan sözüne uyalıp oljon göndeme Ayıbım bolsa geçkin dep günömdü tayke keskin dep Taykeligin bildim dep tuğra tarttın Olcubay güldü adam kızıldı tayke tartılga mingin dep Jaraşalıktın ököbüz jakşı bodu boy jürgün dep Güldü adam kızıldı Kudakege mingizip janında turat Olcubay jendigin doy bilgizip Ayıldı gözдөp keldi men oturgandan Olcubay moyununa çılbır salgın dep kaşındagı jigitke Kudake kabar berdi bir Aylasın kara buzuktun aldırtan gamda boy koydu da Aralaşıp turgandan artınan gelip Oljoңdun çılbır saldın koy boynuna Kamındırbay Oljoңdu sıyırtmak salıp da bu deme Hayrattı gökcan asılga katület ölüm kıl deme Olcubay jen öldü dep görgöndüm barım ay çıngırdı Olcubaydın ölgönün kulcu kaçka boy uğuldu Kurulgan kartan kempir çal kuçaktap kelip oy jıgıldı Kudake soydu munu dep otodoy bozdu boy çıngırdı Kartan kempir kartan çal kulunum dep kuçaktap üstünde jata toy kuladı Ebede görgön Olcubay jatıp bir kaldı buradı Kesirdi bölüm jodugup kesken talday kulanıp Jarkıragan durdu жүз jatıp kaldı oy kuvarı Bozdu kıylap kişim can bir üyde tursan oy terdi deyip Bir kişi gelip kep aytты kayran jelim oy öldü dep Boş emes kodum taňılıp çesseň budu bidiňde var kimge kişim doy jalıdı Bölögene soy Kudakeň aytkan tilge gölöýün Olcubaydın ölügün öz gözüm bilen göröýün Taňylgan kolun çeşti dip kişim can çıktı talaga Müýböý jürek koýup başından süýgen balagy Sakaday boyu çıňalıp sargayıp öňüň oýgulary Kaşına gelip karasa kayran jelim Olcubay ölüp bir jata sunadıp Jıgılıp kete jazdadı kişim can koşo kulanıp Hayrat kılıp toktoldu jüregi kuyup ot boldu Ölgön eken Olcubay öz gözüm menen gördüm dep Ömürün kıydın Kudakeň ört jadındudan eridin dep Kayran elden ajırap kantip bodum gelini kalın bağı soy eldin dep Mından arkın öbürdü Kudake sağa berdim dep Konuşkan eldi kozgoltup koşun kurap geldin dep Karındaşın kişimge kaygıdı mıktap berdin dep Ateken bolsa kartaygan asılıp jürüp bizdi sen akırı mintip jedin dep Madem elen koy başıdan gögüdün dündoy arabı Jürgüspödün düýlödö jüdündöy japjaş baladı Bunu şüntüptün üzüldün eki jaştın doy taladı Kadırdaş kurbum ölgön soň kişim can tirүү kadadı Melti degen kayran erben dep jürüp öldüm dep jigit ölsöň deyitsin jiydegin sonun jerdin dep Ala kassam dep jürüp azapты dalay gördüm dep Jalgız kantip taştayın janıga men doňay geldim dep Jegide katkan kanjardy çıkarıp kolga al debi Kişim jangan tereken dep el çuğuldap kaldı Min el alaçı tüşkönçe et jürekim al deme Kurbum kayda jürsün dep kuçaktap azıp kal deme